Geupeugah Nabi, salasun lhèe boh kaum ataupun lhèe golongan, lhèe droe ureueng nyang tamong neuraka, walaupun geukeureuja seumayang sekalipun, walaupun gobnyan beurhaji, walaupun gobnyan geuboh jakeuet, walaupun gobnyan puasa, teutap tamong neuraka bila na lhèe peukara nyan. Nyang peurtama, ureueng nyang hana galak keu èleumèe dan hana galak keupada ahli èleumèe. Orang yang tidak suka kepada ilmu dan tidak suka kepada ahli ilmu. Jadi, tameununtut geutanyoe hana galak teuh keu ureueng ahli èleumèe juga hana galak, para ulama. Ahli èleumèe ulama. Tamita èleumèe beu-o teuh keu ulama benci di dia. Nyan walaupun taseumayang, puasa, haji, boh jakeuet, teutap neuraka. Nyan kok le, tapakai buet, hai dem. Kureueng po èleumèe tu para ulama hana meu'ue, jih beu-o meununtut. Meujungkak jih seumayang, teutap neuraka. Nyang keudua, ureueng nyang membiarkan anaknya hana peurunoe adab dan tidak mengajari akhlak yang baik. Aneuk miet tabiarkan hana tapeurunoe adab, aneuk miet hana tapeugöt akai jih, maksud itu urusan peugöt akai. Teukeudi hana göt akai, nyang tapeugöt kali. Reuloh ilom, nyan ka lagèe Honda taba bengke. Nyan ka lagèe knalpot, ada tiep rante teuma. Tugaih geutanyoe jih tapeurunoe adab, jih tapeugöt akai. Hana tapeubuet atra nyan. Taseumayang uroe malam, jakeuet hana pré taboh, haji 15 goe ka taék, puasa hana pré, teutap lam neuraka. Gara-gara aneuk nyan. Meutheun, karena geutanyoe aneuk hana peurunoe adab dan tidak mengajari anaknya berperangai dengan perangai baik. Nyang keujeuet 4 thon, 5 thon aneuk nyang phon geuyue lé keu geuyue peurunoe adab. Kemudian geuyue pasoe èleumèe, umu 7 thon baru geuyue seumayang. Awai tanyai lé. Kiban tayue seumayang sapeue dai nyoe. Nyang keujeuet bak TK, keu nyan lé peurunoe adab jak keunoe kiban. Guru-guru ka peurunoe nyan. Di rumoh lagèe nyan teuh. Adab tamong seumeujid, adab ngon ureueng chik, adab meunoe. Alang pasoe cara-cara seumayang lagèe nyoe, baru geuyue seumayang. Nyang keulhèe, ureueng nyang memiliki dengki dalam aténya. Walau gobnyan beurhaji 15 goe, seumayang tahajud hana pré malam, boh jakeuet le gobnyan ngon gob, seumayang teupat watèe, meunyoe na sifeuet nyan lam até teuh, teutap lam neuraka. Lhèe boh golongan, walaupun beurhaji iya, salat iya, puasa iya, zakat iya, teutap lam neuraka. Nyang peurtama beuna-beuna, tidak suka kepada ilmu dan tidak suka kepada ahli ilmu. Yang kedua, tidak mengajari anaknya berperangai ataupun adab dengan yang baik. Yang keulhèe, ureueng nyang memiliki sifat dengki lam aténya. Nyang kheun dengan dengki, ureueng hana galak nikmat nyang na bak gob. Nikmat Allah nyang ka geujok bak gob hana galak. Dan cukup parah lom geumeudoa nikmat nyan beuabéh bak gob. Di saat geutarek nikmat nyan bak gob, nyan seunang. Nyan dengki. Cukup brok sifeuet nyan. Brok that. Jok nikmat lé Allah Taala keu gob, hana galak. Bahkan keu Allah Taala brok sangka lé. Sira geuduek meudoa, ya, meupok moto jih. Meupok. Kumpok, alhamdulillah, ya Allah. Jeuet keu Allah lom. Meupok nikmat nyan. Icu moto geudeungoe gah. Meuteu'oh. Pat gadoh. Pat teunang nyan. Pat keubah nyan keujeuet gunci teungoh nyan. Lam até, alhamdulillah, ku teunang geuh. Tapi bak muka nyan meuteu'oh berduka. Dengki. Lam neuraka. Jamaah awai geutanyoe ngon ureueng laén. Teutap han syeuruga. Hareuem tamong syeuruga. Meunyoe na sifeuet nyan. Nyang keujeuet hana pula peulara. Nyan lah.